N'wina machangani la South Africa tshikani xihlawuhlawu mu ku n'wini Vatsonga machangani laha le Mozambique hinkwenu hi machangani. Buka swoswi vanhu lava mi titshunetaka ka vona a va mi rhandzi n'wina nkarhi hinkwawo va le Changani va vula na n'wina hinkwenu hi machangani mu tshika xihlawuhlawu. Buka loko va swi rhandza va yimbelela na tinghoma va ku Changani suka endleleni Changani suka endleleni n'wina mi khomenta mu ka va vuli hina va vula lava le Mozambique. Okay loyi se va nga mi dlaya sweswi i wa kwihi? I wa laphi? Tshikani xihlawuhlawu hi twanana hi va xilo xin'we. Loko u ri muchangani muchangani a swi nge cinci futhi. Ene mi tsundzuka swa ku na n'wina mi huma le before ka nyimpi khale swilo na swa ha sungula ku nga na muchangani la South Africa. Vanhu lava va huma le eMozambique. Se a ku tshikiwi xihlawuhlawu ku n'wana a nga dlayiwa ka n'wina 19 years old munhu a nga dlayiwi i wa la Mzanzi laha hi ku a dlayiwela ku i muchangani. So a hi tisoleni ka swilo leswi hinkwaswo hi tlhela hi ku rhula nhlamulo.